uyabona le nto iyifani ingakwazi ukunyula edakeni, kodwa kwayifani le ingakwazi ukutshonisa apha edakeni. Yiveke ngoxa kusithwapha kuwe, yo, ungwakho amadikane. Kukhe kuthi nje zibilini xhubu, awuyazi uba yintoni eyaziwa ngayo umadikane. Athi uyayazi uba mntana ndini, hayi andinokakuncedi tu, ndilapha nje kule ndawo ndiqashiwe namhlanje. Ndancedwa utata engawakho amadikane, akhathazeki noba yayingowaphi, as long wancedwa qha yiloo senini uzawuncedakala. Iphinde ithi bekutshonisile edakeni, yeyi kuthiwa ungowakho abani? Hayi, ndingowakwaMjindi. Jindi phi? Zekrholwa amehlo ngaphi? Hayi, eNcambele. Yo, eNcambele. Yo, okay, sisayo uzawuncedwa ngulaa bhuti uzayo. Yo, kukho into ke ngokayazi ngayo le nto uba yeli, khumbula kakuhle. Umama wayendele phaa kwaMjindi kanye. Hayi, ndifuna kwanto edibene naMjindi. Nantso ke into ekwenza uba iseneni ibe yiloo nto iyiyo. Iyakwazi ukonyula phi? Edakeni. Iyakwazi uphinde ikutshonise phi? Edakeni. Uzawundiva kuba utheni? Uhlekihlile apho.